Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Bapak Ibu jamaah muslimin muslimat azakumullah, pilih kulolan panjenengan niku yakin kalian ingkang namanipun maut artosipun niku nggih sampun kedadosan sederek kula lan panjenengan ingkang sampun mendahului. Ugi perkawis punika dipun sebat dening Allah Ta'ala pilih setiap jiwa niku mesti meninggal dunia. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Setiap jiwa pasti menemui yang namanya maut. Walaupun naluri kula lan panjenengan iki boten pengen niku kedadosan, tapi niku mesti. Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah yang kalian itu lari. Naluri kula lan panjenengan niku kan ingin menghindar kematian datang kepada kita. Tapi fa innahu mulaqikum, sesungguhnya kematian itu pasti menjumpainya atau kita berjumpa dengannya. Terus dalam satu sisi kejadian memang terjadi dan di depan kita sering kita melihatnya, nomor kali dipun sebat dening Allah Ta'ala wonten ing Al-Quran ugi sunahipun beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam pilih perkawis punika pas terjadi dene kula panjenengan sedaya ingkang rawuh niki gadah cita-cita sami tentang status kematian kita besok atau kapan itu akan terjadi. Kita ingin dalam keadaan status kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Nggih napa mboten? Niki cita-cita kita semua. Nah, sakjatosipun kula panjenengan ugi asring midhanget kalimat ingkang sering beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umatnya nalikanipun mengawali suatu nasihat utawi ingkang dipun sebatkan di khutbatul hajah. Beliau niku selalu mengucapkan kalimat niki ingkang kula panjenengan hampir enggak pernah asing dengan kalimat Allah Ta'ala, meskipun ingkang dipun ngendikane dening Allah Ta'ala. Utaminipun pendak Jumat, khotib itu tidak pernah lupa, hampir 99% enggak pernah lupa. Inggih punika selalu berwasiat kanthi kalimat wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sering midhanget kan nggih? Nggih. Wonten ing riku kan wasiatipun pertama supados kula panjenengan tansah jagi dados tiyang ingkang tansah takwa. Takwaan dumateng Allah Ta'ala. Nomor kalih wonten ing riku kan wasiatipun wala tamutunna
jangan sekali kalian mati. Artosipun memang kulan panjenengan pasti akan meninggal dunia. Cuman wonten ing mriku welingipun Allah, pangantikanipun Allah niku jangan sekali-kali mati illa kecuali wa antum muslimun, kecuali kalian dalam keadaan sebagai seorang muslim. Karena dengan berstatus sebagai seorang muslim itulah yang akan menjadikan sebab kulang panjenengan besok di akhirat itu berhak untuk masuk surga. Walaupun tidak ada jaminan selamat dari api neraka, tapi ada jaminan masuk surga. Karena surga itu hanya diperuntukkan bagi orang-orang yang beriman, beramal soleh. Intinya pun orang-orang yang beriman dan beramal soleh, yaitu seorang yang beragama Islam. Maka niki perlu kula panjenengan asring menyadarkan diri untuk ingat kalau diri kita itu pasti akan mati, dan kita berkeinginan mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi banyak mengingat mati adalah sesuatu yang baik, prinsipnya baik. Walaupun kadang kulan panjenengan sehari, 2 hari, seminggu kadang-kadang sama sekali tidak menyengaja kalau kita ini mengingat tentang kematian. Sementara Nabi SAW ngendikan aktsiru dzikra, perbanyaklah kalian mengingat hadimi lidzati, yaitu perkara yang menjadikan sebab pemutus kelezatan. Ingatlah kalian, banyaklah kalian ingat terhadap pemutus kelezatan, yakni al-maut, yaitu tentang kematian. Karena dengan seperti itu kulan panjenengan banyak mempengaruhi jiwa. Yen mati saiki aku rung duwe sangu. Ngoten niku sae. Mboten wedi mati mergone tresna karo donya. Dados enten tiyang niku wedi mati mergone tresna karo donya, niki kebanyakan. Dan niki mboten sae. Karena dengan takut mati tresna dunia itu dia hanya sekedar cita-cita untuk mencapai kebahagiaan dunia. Tapi kalau dia takut mati sementara apa yang diperbuat selama ini banyak berbuat salah dan takut besok mendapatkan azab, dia merasa belum banyak bekal, maka ini adalah takut mati yang bisa menghasilkan, mewariskan, mempengaruhi jiwa kulan panjenengan semakin mengkokohkan keiman lan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Intine pun ngaten. Terus wonten ing dalu niki kula badhe ngaturke tentang masalah supados kulan panjenengan niku saged meraih husnul khatimah. Monggo dipun unjuk riyen. Bismillah. Pilih malikane kulan panjenengan kepingin pikantuk utawi meraih utawi saged berstatus husnul khatimah, panjenengan kulan panjenengan sregep donga. Margi kadang kulan panjenengan nggih mboten donga. Kanthi ndonga supados kulan panjenengan dipun paringi rezeki pikantuk husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ya Allah, kula mang paringi husnul khatimah, yaitu baik dalam akhir hayat. Wa na'udzubika, dan kula nyuwun reksa dumateng panjenengan saking su'ul khatimah, saking akhir hayat yang tidak baik. Terus kula panjenengan niki jujur mawon kadang selama hidup kula panjenengan seorang donga niki utawa sesasi pisan wis durung karuan, seminggu meneh nggih durung karuan, saya meneh sedina pisan durung karuan.
Bukan kita itu di situ tuh mengharap cepat mati, mboten. Tapi kematian itu kan pasti. Dan waktu yang kita tidak akan pernah tahu. Maka kita perlu juga sering berdoa kepada Allah. Mau mboten saged nggih kanthi bahasa kula panjenengan pengin pikantuk husnul khotimah. Maka jalan pertama adalah banyak berdoa. Maka dengan jujurnya kita berdoa untuk mendapatkan itu, insya Allah nanti Allah kabulkan. Maka Allah kabulkan bisa dengan mengakhiri hayat dengan kebaikan. Salah setunggalipun contoh nggih. Tidak setiap orang itu ketika meninggal dunia itu, sebelum meninggal dunia itu ucapan terakhir kalimat tauhid, belum tentu seperti ini, Bu. Mangkana akhiri kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Niki jaminan. Ning tidak setiap orang bisa. Bahkan kita juga belum tentu bisa. Ning mugi-mugi sing rawuh niki sedaya mengke nalikanipun akhir kalimat ingkang diucapaken wonten ing donya kalimat tauhid nggih punika la ilaha illallah. Maka dijamin dia pasti masuk surga. Maka kula panjenengan kan dipun perintah supados mentalkin sinten tiyang tesih urip, mboten siang ingkang mati. Ingkang tesih urip nalikane detik-detik sakaratul maut niku diajari kanthi kalimat tauhid la ilaha illallah. Ampun Allah ning la ilaha illallah. Yen pun ngucapke niku pun mboten sah diwarai melih. Pun bar ngoten niku kandel nggih pun mangkandelke. Lah mengke terakhir memang nggih niku kalimat sing diucapke tiyang menika nalikane gesang wonten ing donya mengakhiri daripada hidup di dunia. Kalimat sing terakhir niku, maka itu pasti masuk surga. Maka para ulama ugi menafsirkan yutsabbitullahu alladziina aamanu biqauli tsabit fil hayati dunya. Allah akan teguhkan suatu perkataan yang teguh, suatu kalimat yang dia ucapkan itu dengan kokoh ketika di dunia. Salah satunya adalah ketika di dunia masih hidup itu dia bisa dikuatkan, dimudahkan mengucapkan kalimat niki. Kalimat napa? La ilaha illallah. Maka itu tanda kalau dia ini husnul khotimah. Maka banyak berdoa kalau wau. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang nomor kali kulan panjenengan menjaga ketakwaan. Amargi tiyang ingkang takwa niku dipun jamin dening Allah taala alladzi tawaffahumul malaikatun thayyiban. Yaqulu salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Yaitu orang-orang yang bertakwa itu akan diwafatkan oleh malaikat dalam keadaan diwafatkan oleh diwafatkan dengan baik oleh malaikat. Alladzi tawaffahumul malaikatun thayyiban. Allah akan wafatkan alladzi tawaffahumul yaitu orang-orang yang diwafatkan oleh malaikat dengan baik. Yang namanya baik kan nggih kesaenan, artinya dia dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Terus orang yang husnul khatimah niku ketika dicabut nyawa itu malaikat mengatakan salamun alaikum. Kalimat selamat niku biasa diucapkan kepada siapa? Dumateng sinten? Nalikane kula panjenengan tentunya pikantuk selamat niku mergone napa? Sengsara napa cilaka? Kula panjenengan memberikan selamat kepada sesama, kepada saudara, teman. Niku biasanya yang dikasih selamat itu orang itu sengsara apa bahagia? Bahagia. Selamat Mas Wahyu diangkat dari Pak Camat umpamane. Niki mengke saged mawon Mas Wahyu ini dadi camat. Mengke yang dadi camat sak masjid ngei ucapan selamat. Kan ngoten nggih. Nah, saya ini mang dongake Mas Wahyu njenengan dadi camat. Kan ngoten. Niki kan selamat. Selamat naik pangkat, selamat telah lahir seorang anak, selamat macam-macam. Nah, kata selamat ini diucapkan oleh malaikat kepada orang yang bertakwa. Salamun alaikum.
salam sejahtera, selamat sukses atas kalian. Salamnya seperti apa? Salamun alaikum udkhulul jannah. Kalian itu termasuk penghuni surga. Malaikat tahu kalau orang ini diwafatkan dengan baik terus akan menjadi penghuni surga, maka malaikat memberikan ucapan selamat. Bima kuntum ta'malun, dengan sebab apa yang telah kalian amalkan ketika di dunia. Maka nalikane kulan panjenengan bisa menjaga ketakwaan kanthi njaga kesangkulan panjenengan wonten ing agamanipun Allah, maka itu akan bisa menjadikan sebab kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Paham nggih? Maka kulan panjenengan nembe mawon melaksanakan puasa Ramadan, Allah gadah tujuan dari puasa Ramadan tersebut menghasilkan yaitu takwa la'alakum tatakun, supaya kalian menjadi orang yang bertakwa. Maka nalikane kulan panjenengan setelah Ramadan ini semakin bertakwa, semakin baik, semakin rajin ke masjid, semakin kita berusaha mencari ilmu, semakin istiqomah dalam sholat berjamaah. Intinya pun kulan panjenengan langkung sae ketimbang saderenge Ramadan. Ada perbaikan terus. Maka itu tanda-tanda pilih kulan panjenengan niku Ramadanipun berhasil. Kalau wingi kan sampun dipun bahas niku kan nggih? Yes. Alamat dikabulkannya suatu amal itu akan menghasilkan kebaikan setelahnya. Terus kelingan mboten? Nah. Maka niki untuk meraih yang namanya husnul khatimah, menjaga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3. Ingkang niki badhe kula aturaken pada prinsipnya nomor 3 niki. Pertama, kita banyak berdoa untuk mendapatkan husnul khatimah. Nomor kalih napa? Kita menjaga ketakwaan. Dene kula sakderenge matur niku murojaah amali sekedhik nggih. Gambaran husnul khatimah niku kan diwafatkan dengan baik kalau wau. Terus panjenengan tasih kalingan mungkin kematian seorang mukmin niku kan matinya juga baik. Innal abdal mukmin idza kana min qita'i minad dunya wa iqbalu minal akhirah. Sesungguhnya seorang hamba mukmin, orang yang beriman itu apabila dia ini idza kana min qita'i minad dunya, ingin berpisah dari dunia, wa iqbalu minal akhirah, menuju alam akhirat, maka akan datang yang namanya malaikat minas sama, dari langit. Wajahnya putih berseri-seri, bitul wujuh ka'anama wujuhu samsa. Wajahnya putih seperti cerianya matahari. Niku sing nekani malaikat. Maksudnya malaikat sing nekani tiang ingkang badhe meninggal dunia statusnya sebagai seorang mukmin. Artinya dalam keadaan matinya husnul khatimah. Terus wajahnya putih pun mau dia bersama, yaitu membawa kain kafan min akfanil jannah. Kain kafan itu berasal dari surga. Dan dia juga malaikat ini membawa yaitu minyak wangi. Hunutan min hunutil jannah, minyak wangi juga berasal dari surga. Dan malaikat ini juga duduk sepanjang mata memandang. Niki mangbayangke dalam arti tidak sama dengan ketika kita dihadiri manusia. Tapi niki perkawis ingkang kedadosan ning niki perkawis ghaib. Ning niki kabar niki saking lesanipun beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Bara Ibnu Azib, saking sahabat nyariosaken mangkaten. Hadisipun panjang.
Tapi niki kula ringkes ataupun secara ringkas. Orang yang meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah itu ucapan malaikat maut itu ketika itu kan kemudian sumayati kemudian datang malakut maut ya jelisu inda ro'si. Malaikat maut itu nanti duduk di samping kepala calon mayit. Terus malaikat ini mengatakan dengan kalimat yang menyenangkan. Ya ayyuhatun nafsut thayyibah. Hei jiwa yang baik. Atau ya ayyuhatuhan nafsul mutmainnah. Hei jiwa yang tenang. Terus wonten ing mriku dipun sebat ukhruji. Malaikat mengatakan keluarlah nyawamu. Nah, keluarnya nyawa ini pun tiang ingkang mukmin, tiang ingkang sae mati dalam keadaan husnul khotimah niku dengan perkataan keluarlah nyawamu ila maghfirah wa ridwan minallah. Keluarlah nyawamu menuju kepada ampunan dan ridhonya Allah. Terus dia keluarnya nyawa niki dengan mendapatkan kabar dari malaikat kalau dia ini akan ditujukan, akan menuju kembali kepada Allah dan dia mendapatkan ridho dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Terus nyawa niku medale nggih sae. Keluarlah nyawa itu sebagaimana keluarnya air dari wadah. Nggih kados dene umpamane toya niki nggih. Niki kula suntak ngoten kira-kira gampang lah mboten niki toyane. Nggih ngoten niku. Niku gampang banget. Walaupun sekarat niku abot, berat. Berat itu dan semua orang itu pasti merasakan beratnya sakaratul maut. Nah, niku wau dengan keluarnya nyawa niku sholla alaihi malakun bainas sama'i wal ardi. Setelah nyawa itu keluar dari jasad bersolawat seluruh malaikat baina sama iwal ard antara langit dan bumi. Seluruh malaikat di antara langit dan bumi bersolawat mendoakan. Wal malaikatus sama dan seluruh malaikat di langit. Terus malaikat yang ada di langit itu membukakan pintu-pintu langit. Terus kabeh ndonga kepingin nyawa niku dilewatke dari pintu mereka yang mereka jaga. Keinginan dari mayat yang baik ini ingin dilewatkan di arah mereka. Terus ditekoki niki nyawane sinten kok apik banget. Maka kadang kula panjenengan niki tidak bisa istilahnya maksudnya ngeten. Otomatis tiyang niku akan memberikan testimoni wonten ing penduduk dunia niki. Dan ketika orang itu mendapatkan testimoni kebaikan jujur dari orang, mboten salah pinten 3 nggih. Mau pinten nggih? Pinten Mbah Muin. Kalau orang ini dikatakan baik, fulan itu baik, maka kata Rasulullah SAW wajib. Maka dia wajib masuk surga. Terus mboten saged testimoni niki dipaksakan. Tukang mendem ora tobat, matine sae nggih. Sae napa sae? Kan dipaksa niku. Kan enten kan ngoten nggih. Ora salat sae napa sae? Niki kan dipaksa. Niku mengke iso-iso mengke ketika orang itu mengatakan mengatakan baik sesungguhnya tidak baik menjadi saksi palsu nanti bisa-bisa. Kan berat niki. Berat niki jadi saksi palsu. Tapi kadang orang itu memang sudah jujur dengan kesaksiannya dan tidak bisa membohongi. Wah, masya Allah, kayak mati kok apik men. Wong apik kok cepat mati. Lah masya Allah, kayak biyen tukang ngene ndang arep mati kok sak tobat saiki matine kok apik men. Enten ngoten niku. Tiyang ngoten niku. Ten ngene kula enten. Pak Fitri mungkin riyen kenal. Mboten kok sepat jenenge tapi niki. Suki. Kok jenengan langsung nyandak. Itu banyak orang itu memberikan kesaksian.
Pas niku ya alhamdulillah saya istilah termasuk memandikan jenazah beliau sendiri dan langsung mensolatkan. Itu orangnya Pak Fitri tahu. Wis mboten kenal lah jenenge masjid napa-napa, tapi Masya Allah dalam setahun sebelum meninggal itu beliau sudah masuk masjid dengan keterbatasannya, tidak pernah absen, sebisanya walaupun di tengah jalan sering mendapatkan ujian. Kayak kok ndak orang ambruk masjidnya engko kan ngoten. Nah niku ada. Tapi kematian itu banyak bersaksi, Masya Allah, kok matine apik men. Banyak orang istilahnya pengen iso matiin kaya ngono, kuwi dalam keadaan sudah mereka bertobat. Nah, mugi-mugi kula panjenengan semua bisa husnul khatimah. Maka nikulah malaikat pun juga mengatakan di langit niku nyawa siapa ini kok baik baunya juga harum. Niki kematian dalam keadaan apa? Husnul khatimah. Sebaliknya orang yang su'ul khatimah, mati dalam jelek, niku sebaliknya. Malaikat niku turun ke calon mayit niku dalam keadaan giladun syidad, sudul wujuh, bengis galak, rupane ireng. Memang mati itu kan kali peristiwa. Innal abdal mukmin yang satu innal abdal kafir au fasik. Dipun sebat dening Nabi SAW, innal abdal mukmin iku kados kala wae kang sae. Terus innal abdal kafir au fasikun, ketika dia ingin berpisah dari dunia menuju alam akhirat, wajah malaikat yang kafir atau fasik tadi, malaikat yang mendatangi orang fasik tadi, giladun syidadun sudul wujuh, galak bengis ireng. Pak nggih berat kon iki. Berat mboten? Wedi mboten awake dhewe ngoten niku. Wedi banget kan nggih? Nggih. Mugi-mugi sing rawuh niku mboten ngoten kan nggih? Nggih. Mugi-mugi dalam keadaan husnul khatimah. Lajeng malaikat tadi membawa kain goni yang berasal dari neraka. Kain goni ini saking neraka. Disediani saking neraka. Yen wau saking swarga dalam bentuk kain kafan. Jenengan iki mun ate kula aturke kan nggih. Umpamane jenengan teng omah, ibu-ibu, bapak-bapak dhewe nang omah. Dan terus peteng lampune mati, oglangan. Enten wong edan loro napa telu, ireng kabeh, compang-camping, terus ndodok omahe jenengan. Niki sing kendel dhewe sinten iki? Sing kendel dhewe sinten ngoten mawon. Ya wani ning tetep nganggo deg-degan mboten? Dhewe peteng udan ora enek kancane ditekani wong edan telu. Ireng kabeh, terus ambune yo ora enak, compang-camping, terus tukang wong edan niku galak sisan, ngrodhoke banter banget. Kira-kira gambaran ngoten niku jenengan wedi mboten? Niku mawon kula panjenengan tesih saged bengak-bengok napa mboten? Jaluk tulung sanese saged mboten? Yen tiyang sakaratul maut tidak akan pernah bisa. Sakaratul maut tidak akan pernah bisa dia berteriak, meminta pertolongan pun juga tidak akan pernah bisa. Malaikat dalam seperti ini. Terus malaikat pun dalam mencabut nyawa, malaikat maut niku dengan perkataan ya ayyatuhan nafsul khabisah. Predikat yang diucapkan aja jelek. Hei jiwa yang busuk. Yang tadi kan hei jiwa yang baik, yang tenang. Ukhruji, keluarlah nyawamu. Menuju mana? Ila sakhatallah wa ghadab. Menuju kepada kemarahan dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Intinya kan kalau wau ngeten,
sing wong mukmin ingkang husnul khotimah niku ditokke nyawane kowe dosa, duwe salah, ning kowe etuk ngapura. Lan kowe iki termasuk wong sing diridhoi Allah. Orang yang diridhoi itu calon penghuni surga. Beliau Syekh Shalih Utsaimin rahimahullah taala niku memberikan gambaran. Tiang niki punya rumah di dunia yang pas-pasan digusur kon pindah nang istana. Pripun? Guyu napa mrengut? Pun Pak Bayan pamane jenengan griyane jenengan nika digusur, jenengan kan pindah ten Jakarta digawe ke istana. Kinten-kinten matuk napa boten jenengan? Umpamane ngaten niku. Niku gambaran. Maka orang yang husnul khotimah itu kadang secara jasad itu menunjukkan bahagia. Mungkin mbahmu ini sing sering ngadusi mayit kan nggih, antara jasadnya A, B, C niku sok-sok iso ditonton secara tapi tidak pasti niku, tidak pasti. Yang sering napa niku memandikan mayit niku sok kadang ngerti wajahnya. Memang kadang ada wajah seorang yang meninggal dunia itu wajahnya berseri enek rasa sithik-sithik mesem, rada guyu. Enten sing ngoten niku memang. Terus enten ugi sing rada besemut. Mungkin ada yang seperti niku. Karena apa? Ya mungkin karena sebab niku wau ketika dicabut nyawa seorang mukmin tadi dalam keadaan dia disuruh pindah menuju kepada ampunan dan ridhonya Allah, dimasukkan ke dalam surga. Maka dia termasuk orang yang bahagia. Orang ini bahagia. Nah, orang ini bahagia. Terus tiang niki wau ingkang nomor kali inggih punika seorang fasik nggih. Niku dia punya istana yang baik. Katakan omahe luwih apik lah. Apik. Omane gadah omah apik. Ngoten. Terus kon pindah nang omah sing reyot. Paham nggih? Omah reyot nggih. Kira-kira mbet cucu napa seneng? Digusur kon pindah nang omah sing luweh elek. Niku nggih mboten kepurun. Maka ketika dia tidak mau juga mempertahankan diri, karepe kan ngoten. Maka orang kafir atau fasik ketika keluar nyawanya itu juga sebagaimana digambarkan beda dengan air yang keluar dari wadahnya. Seperti gerigi yang bercabang ingkang dipun dalaken saking napa? Saking kain wol yang basah. Dados ngendikanipun Nabi SAW niku seseorang tersebut itu orang kafir itu atau orang fasik itu keluarnya nyawa itu seperti besi sebagai pemanggang daging. Terus ten gen wol niku nemplek gen wol nggih, wole niku teles. Nggih kesimpulane metune angel. Karena dia juga ingin mempertahankan kan ngoten. Karena di tempat istana disuruh pindah di rumah yang tidak layak, dia tidak mau. Tapi gelem ora gelem ya kudu gelem, dipeksa. Wong menungso ya ora kuwasa karo njaga nyawane dhewe nang jasate dhewe. Nikilah gambaran orang kafir dan orang mukmin ketika meninggal dunia. Maka wonten malih walau taro idzi dzalimu fi ghamaratul maut wal malaikatu basitu aitihim akhriju anfusakum al yauma tujzauna adzab bima kuntum taquluna 'alallahi ghairul haq wa kuntum an ayati tastakbirun. Seandainya kalian tahu dengan mata kepala, ngoten ngendikanipun Allah, wala taro idzi dzalimun fi ghamaratul maut, seandainya kowe kuwi iso nonton nganggo mata kepala, paham nggih? Umpamane awake dhewe iso nonton dengan mata kepala seperti ini.
dahsyatnya sakaratul maut bagi orang yang zalim itu ngeri sekali. Wal malaikatu basitu aitihim akhriju anfusakum. Malaikat itu membentak dengan keras untuk keluarnya nyawa orang tersebut. Niku dahsyat banget, ngeri banget, sumpamane wong niku iso nonton dahsyate sakaratul maut kanggo wong zalim. Umpamane iso nonton masjid niku ya ora tau sepi. Kabeh mesti nang masjid. Soale wedi kok kedadian ngono kuwi bakalan kedadian wong sing ora tau nang masjid, sing ora tau salat, sing ora tau nindake kewajiban sing diwajibke ana ing agama. Umpamane ngerti ning niki dengan keyakinan. Pilih itulah yang terjadi. Maka kuluan panjenengan kan niki wis diwenehi pilihan. Pengen mati dengan proses apa sekarang kita ini? Kan ngoten. Prosesnya ada dua. Mati dalam keadaan husnul baik atau mati dalam keadaan yaitu jelek. Ciri-cirinya jelas, mukmin kalih kafir, taat kalih fasik. Al yauma tujzauna adzab, hari itu pula dia sudah mendapatkan azab. Ini bagian daripada azab. Bima kuntum taquluna Allah ghairul haq wa kuntum an ayati tastakbirun. Sebabe kowe kuwi, sebabe orang ini yang dicabut dengan jelek ini berkata tentang masalah agama dengan cara yang tidak benar. Dan dia dengan ayat-ayat Allah mereka itu sombong. Yastakbirun, dia menyombongkan diri, dikandani malah bergudul, malah komentar sing ora karo-karuan, mong hanya sekedar komentar sesuai dengan hawa nafsu. Maka Bapak lan Ibu, nikilah gambaran dua kematian orang yang baik dan orang-orang yang buruk. Tentunipun kula panjenengan kan pengen sing sae kala wau kan nggih. Maka jalan kita adalah banyak berdoa. Nomor kali napa? Menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3. Supaya kita bisa mencapai itu adalah istiqomah. Walaupun istiqomah itu tidak mudah. Tidak mudah, berat. Istiqomah niku boten gampang neng abot. Mangke insyaallah minggu depan kula badhe ngaturke masalah supaya kita ini bisa bisa istiqomah. Niku wau kan judulnya sing niku wau napa? Supaya kita bisa husnul khatimah. Secara umum 3 kala wau, yaitu berdoa, menjaga ketaatan, nomor terakhir inggih punika istiqomah. Kalau istiqomah dikatakan husnul khatimah, niku ngendikanipun Allah taala ngendikan ngaten, innalladzina qalu rabbuna Allah tsummas taqamu. Sungguhnya orang-orang yang mengucapkan rabbuna Allah tsummas taqamu, kemudian dia istiqomah. Terus niki dipun sebat kabar sesungguhnya orang-orang yang mengucapkan rabbuna Allah, artosipun dia menyatakan diri bahwasanya Rabb yang berhak dipun sembah, menciptakan alam semesta dan menguasai alam semesta, Rabbul Alamin, Rabbuna Allah yaitu Allah Subhanahu wa taala. Yang menguasai alam semesta niku Allah. Maka kita juga mempunyai akidah yang berhak untuk disembah hanya Allah. Kita juga perlu mengenal Allah yang ngeten iki supados napa tambah kenceng kulan panjenengan untuk mengatakan Rabbuna Allah, Tuhanku Allah, sesembahanku Allah. Terus kulan panjenengan nggih kudu ngaji mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqa lakum fala taj'alu lillahi wa antum
lamun. Niki salah satu tunggalipun mengenal Allah. Masih banyak lagi. Yaitu dia Allah yang menjadikan bumi. Sing dadekke bumi niki Allah. Sinten sing wani jawab saksanesipun Allah? Wonten tiyang sing wani jawab sing ngaku agama Islam dene sing nyiptake bumi sak liyane Allah enten mboten? Maka yang menguasai seluruh alam semesta di mana saja niku Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah lah yang menciptakan yaitu langit. Bumi yang Allah taala ciptakan bagi kita bisa untuk duduk, tidur, hidup di dunia. Kemudian Allah pun menciptakan langit sebagai atap. Dan dari atap itu langit niku turunlah hujan. Niki mengenal Allah taala. Mboten enten sing dawani sing nyiptake udan saliyane Allah mboten enten sing wani. Nggih kula panjenengan yakin sing nyiptake niku Allah Subhanahu wa taala. Kon kanthi kula panjenengan yakin bilih Allah ngabaraken ugi sing nyiptake udan ki Allah, banjur sing jenenge tanduran ki urip. Ya enek sawo, enek rambutan, enek kacang, enek pari, enek sembarang kalir kuwi minangka Allah menehi rezeki. Yakin mboten? Yakin nganggo banget. Maka akhirnya kita itu akan berlabuh segala sesuatu butuh kita memohon apapun hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita ini adalah seorang yang fakir, banyak kelemahan yang sangat butuh hanya kepada Allah. Niki orang yang istiqomah kalau dipun sebat innalladzina qalu rabbunallah, sesungguhnya orang-orang yang mengucapkan rabbunallah, Tuhanku Allah, Rabbku Allah, tsumastaqamu, kemudian dia istiqomah. Istiqomah niku mestipun nggih kenceng jejeg, tetep madhep mantep namung dumateng Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niki digondheli kanthi kenceng lillahi rabbil alamin. Sedaya bentuk ibadah niku mung kanggo dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rabbuna Allah tsumastaqamu, orang ini istiqomah. Maka orang yang istiqomah itu dipun sebab datangnya kematian baginya tatanazalul malaikah. Maka detik-detik kematian pada orang istiqomah itu akan turun malaikat. Dan malaikat akan mengatakan ala tahafu wa la tahzanu. Niki sering kulan panjenengan midanget. Ala tahafu, malaikat mengatakan kepada orang yang istiqomah ini ketika dicabutnya, jangan kalian takut. Wala tahzanu, dan jangan kalian bersedih hati. Kowe aja wedi rasa khawatir lan kowe rasa sedih. Walaupun kulan panjenengan niku ya sedih, ya wedi. Naluri kulan panjenengan niku kan wedi mati. Nggih napa mboten? Nggih. Walaupun wis tuwa, ya tetep wedi mati. Sinten sing mboten wedi mati? Lak nggih wedi kan nggih? Wedi. Kula matur yen kasih contoh juga. Wala tahzanu, jangan bersedih hati. Aku yang mati saiki anakku ge cilik-cilik. Kan ngoten. Sing sepuh-sepuh niku tesih gadah perasaan ngoten apa mboten? Tesih mboten, Mbah? Tesih. Pemene aku mati kok anakku piye ngoten tesih, Mbah. Mangane anake wis mapan. Duwite luwih akeh ketimbang bapake. Tesih gadah ngoten niku nggih. Memang niku memang malaikat mengatakan jangan kalian takut, semua orang takut mati. Ning kowe rasa wedi. Dan janganlah kalian bersedih hati khawatir tentang anak istrimu. Wa absiru, Masya Allah, malaikat memberikan kabar gembira. Bil jannati lati kuntum tu'adun. Engkau adalah orang yang akan menjadi penghuni surga dari Allah yang telah janjikan. Itulah hasil dari istiqomah. Maka bulan panjenengan monggo berusaha tetap istiqomah
maka itu akan menghasilkan husnul khatimah. Paham nggih? Sekap semanten akhir da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.